Continuando cu mas informe, mandatario di Finanzas tin basta tarea y cambio cu tin cu e ta ehecutando. Actualmente ta vigilando hopi di cerca incumplimento grandi cu tin riba pago di belasting. Tin varios impuesto ta wordo laga un banda cu ta forma debenan innecesario. Na momento cu un compania of departamento di gobierno tin debe grandi, ta significa cu no tin cumplimento di pago cu mester a wordo paga den pasado. Esaki no ta aceptabel pa Departamento di Impuesto. Si bo no tin e aparato pa bo forsa e cumplimiento ey, pasobra tin hopi mas cos cu ta stro cu ta cu ta exigi atencion, dus bo no por dedica riba esey, bo ta wak e ta crece, ya. Cierto momento henter e e e ta mesco cu na douane awor aki, douane su sistema di aangifte fe aña pasa a bay a worde digitalisa via e sistema di Asycuda World. E idea di tras di esey ta cu e e E programa ei tambe cierto momento ta funciona a base di loke nos ta yama risk management. Y risk management a base di profilahe. Ya, dus tur clientenan ta worde profila a base di nan pasado, di nan cumplimiento den pasado, nan ta worde profila. Anto automaticamente e sistema ta cierto momento ta haci un escoge Si e weta ku tin un kliente ta hasi un aangifte, pero ku tin un pasado den kual el a su kumplimentu a laga di deseá, e ta sakefo, anto bo ta bai kontrolá esei. Dus bo no ta kontrolá tur konteiner mas, bo ta kontrolá a base di risk management i a base di kon bo ta profilá bo klientenan ku bo ta hinka den. E mandatario ta konsiente ku duana mester di su sosten pa por ehersé entrada di impuesto. Loke ku ántes duana tabata tin di supervishon visual, awor lo bira supervishon atministrativo. Esei ta trese kuné ku bo bo no mester di, no mester e e e hopi hende pafó riba kaya pero bo mester mas hende ku bo tin ku dus bo tin ku reeduká nan pa nan bai dominá e e henter e prosedura i e téknika i konosimiento di kontrol Supervision administrativo y esey bo ta haya tambe dus na e departamento di impuesto. Op un gegeven moment si bo por traha den presente bo ta identifica hopi mas lihe esnan cu awor aki no ta cumpliendo. Eseynan bo tin cu bay pa nan. Pa eseynan bo mester supervision. Esnan cu bo ta cumpli bo ta laga nan trankil pasobra bo sa leu leu bo ta haci un control y si tur cos ta ok bo ta bo ta laga nan pasobra nan ta cumpli. Pero bo tin un grupo cu no ta cumpli. Anto pa nan bo mester e supervision I pa nan bo mester e sankshonnan di but etcetera pa bo korigí e echo ku nan no ta kumpliendo. Nan ke hunga e wega si den vèld pero nan ta kumpliendo. Anto manera na Hula na na e isla bes nos tabata e tempu ei nos a kuminsá ku e sistema. Ora bo no ta kumpli ku e reglas nan sierto momento bo ta haña un gele kaart i si bo no drecha bo aktitut bo no sierto momento kuminsá komportá bo mes i kumpli ku e regla bo ta haña un rode kaart anto nos ta saka bo for e wega gewoon. Anto por ehempel na bes nos tabata tin fiot ku nos ta gewoon yama fi Hulanda bin i nan ta saka por ehempel un komershante ku ta kere ku e no tin mester di mantene su mes na e leinan di impuesto i no mester kumpli, sierto momento nos ta sak'é fo'i wega i e ta keda fo'i wega. E sistema aki ta pone ku gobièrnu no tin ku oumentá belasting, pero eksihí pa oumentá e inkumplimento ku ta pone ku Belastingdienst no ta haña e entrada ku ta keda atras dor di e grupo ku no ta kumpli. Mesun falta di kumplimentu bo ta wak den studieleningen, ku mi a yega relatá un par di biaha kaba, ya, ku kaminda ku gobièrnu di Aruba a otorgá 240 miyon di último 25 aña na studielening, i kaminda ku tin hopi studiante, eks studiante ku a kaba òf no a kaba, pero en todo kaso no ta studia mas, pero ku no ta paga. E mesun falta di kumplimentu bo ta wak, por ehèmpel, den un otro tarea ku mi tambe tin, ku ta e tarea di supsidio. Nos tin 42 stichtingen pa kual nos tin ku parti tur aña 60 miyon na supsidio i si bo wak awor aki tin un tremendo retraso den e kumplimentu di e parti di stichtingen pa loke ta trata nan kuenta anual. E konbenio ta bisa bo tin ku duna kuenta dor di bo kuenta anual, anto ora nos ta reken af, bo ta haña, si bo mester haña un parti èkstra bo ta hañ'el, si bo tin derecho pa dje i si bo haña di mas bo tin ku pag'é bèk. Añas largu hopi fundashon gewoon no no a no a traha òf no a entregá e kuenta anual. Pa ATV Canal 15, ami ta Farah Boekhout. Den henter e proseso e butan tambe lo oumentá. Pa Aruba su sistema di finansas por strukturá debidamente, nos tur huntu mester duna di nos parti.